Jau. Usred Tuzle, Loko napadam, evo sada Tuzla zna koliko je jadan. I došli reperi, bez mi repaju, izgleda ko da na uglu otvorio je pekaru. Odem ga lagano poput iglice, dečko iz koje si ti izašao igrice. Vrati se u nju, brate, odakle si, bolje makne se, brate, bate si. Ja sam ovdje došao iz igrice, ali sad u Tuzli petlam ove pičkice. I ovaj reper bez veze se kurči, sa svojim perifernim vidom vidi svoje uši. Da, kako se nose ove face, ovdje krije uši iza svoje kose. Bože, ajde pomozi mu malo, jer nešto u njemu sad je totalno stalo, budalo. Malo mi je stalo, ali sa tobom ja se danas ne bom zajebavo. I što je ovo, tu mi se tu trese bina, danas nesaćeš kao Argentina. Lagano ću ja, brate, da ga kresnem, bina se trese zato što je ja tresem, raznesem. Sve ste vi isti, svi ste se isto obukli, ja vas sad čistim. Ovaj dečko izgleda ko krelac, šta je kresno, svi znamo da je djevac. Ali betla, evo fakat jebe mi se, šta gledaš, saj si nisi nikad videl sise. Ja. Lagano rimom opet ja ga sjebem, te fore su starije od tebe, moj Debreks, izvadim sve to iz glave, goriš večeras, brate, poput sprave. Ovaj dečko, mene hoće betlat, pričaš o godinama, znamo da si maloljetan. I šta je ovo, kao tu je neki betler, alo žiri, zašto meni poslali ste dijete? Frank the Tank, šta je ovo bre, jer ovo neki prank? Koji kurac, brate, jer ovo zajebancija, ovo je freestyle, piše ti improvizacija. Improvizacija, to se ovdje zna, improvizacija, ali ovog dečka vidite je sram. I što kaže da je ovo kao improvacija, ovaj dečko džubre i to vidi cijela nacija. Bravo. Ko da je 20 maraka, majke. Ko da se za cvansku borite, dobro ste, moral nije pao. Žiri, hoćemo li odlučiti? Ima još jedna runda, jel da? Još jedna, a i ti ispožurio stihara. Ajde, još jedna runda. Hoći ti prvi sad? Jel ti okej to? Pošto si maloljetan, vidim svi te zajebavaju. Ajde, Loko prvi! Ja. Rokam ovo baš dugo, kako se osjećaš pobedite 2002. Jebeno brzo, radi nisi to izdržao, šta se ovo dešava, sad si ti prso. Ja sam prso, evo tebe sam zamrljao, tvoja mama je dlakava ko da se zove Krljo. Ali, frende, tu se malo kući, nažalost bez veze došao si sad da ideš kući. Kako volim, brate, ove trake, na faci mu nema čak ni jedne dlake. Brate, da li se ti to brijaš, nikom ovdje u publici ne brijaš. Ovaj freestyle malo zajebavam, ja sam gladak, frende, kao i tvoja mama. Ali dobro, ta se zna, meni nije bed, ja bi jebo tvoju mamu, a moram stati se u red. Fore su ti stare, zezaju te kad ti kažu care, to je samo šala, ti pizdo mala, jebeno brate, ti si velika budala. Nisi budala, ti si ovdje malen, ali vidim da je tebe napadnuo plamen, ali frende ovdje što opće dečko radi, daj reci nešto, daj me bar napadni. Jebeno rime te obnavljam, šta to radi, moje reči samo ponavlja. Jebena je glava, ova mnogo veća, rokam, padaš ovdje kao da si sveća. Ja sam svijeća, ti si ovdje džubre, imam 20 feninga, ja platit ću ti burek. Daj pojedi nešto, to je ovdje smješno, ti nisi reper, za uvijek ostati ćeš dečko. Ne, ja sam reper i neću biti sprečen, lagano ubijem te noge, ti isečem, sasečem. Sve to radimo do krvi jer jebeno sam najbolji i lagano te smrvim. Lagano me smrviš, ali ovdje nemaš sreće da određeš noge, evo ja sam džubre veće, to se zna ovaj freestyle, ti nećeš priznat jel nikad, ali nikad nećeš imat freestyle. Evo upravo ga imam, imat ćeš video, evo kamera te snima, sinak. Znači možeš da se gledaš jer jebeno ovdje nikad nećeš nikom ništa ne daš. Frende, tu me zajebava, ja uvijek nešto snimam, to i zna i tvoja mama, ali slušaj, frende, ovako stoje stvari, ja mu snimam to sa mamom, ali to mu snima stari. Ko da je petobanka. 1, 2, 3! Ja ću dobiti. Bio si dobar.
Šalim se, izvoli, preuzmi svoju nagradu. Ajde da se slikamo, molim te za kliks. Ajde, škroc.